Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тутарстанри Ҫырчалли хулинче газ моторӗпе ӗҫлекен техникӑпа анлӑ усӑ курасси ҫинчен канашлу иртет. Унта Михаил Игнатьев та хутшӑнать. Пӗтӗм тӗнчери мӑсӑльмансем паян Ураза байрам паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарти Пӑлхар мечете ир-ирех ҫӗр-ҫӗр ӗненекен пуҫтарӑнчӗ. Пултаруллӑ та ҫӗнӗлле шухӑшлакан ҫамрӑксем Наноград чей ҫуллахи шкулӑн ятарлӑ сменине хутшӑнчӗҫ. Хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Федерацин Атӑлҫи округӗнче газпа ӗҫлекен моторлӑ техникӑпа анлӑ усӑ курасси ҫинчен канашлу йӗркеленӗ. Вӑл паян Тутарстанри Ҫырчалли хулинче иртет. Унта Раҫҫей Президенчӗн полпречӗ Михаил Бабич, промышленноҫпа суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров тата ытти регион ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та пур. Тасарах, йӳнӗрех, хӑрушсӑрлӑхсӑр, ҫутҫанталӑка сиен кӳмесӗр. 2020-мӗш ҫулччен транспорта, уйрӑмах ҫынсене турттараканнисене, газпа ҫӳреттересшӗн. Ҫапла майпа, малтанхи тӑкаксемпе танлаштарсан, газпа ӗҫлекен моторлӑ техника хуҫисем улттӑмӗш еврокласлӑ ҫунтармалли-сӗрмелли шӗвекпе усӑ курсан 40-60% таран укҫа-тенкӗ перекетлеме пултараҫҫӗ. Экспертсен шухӑшӗпе, бензинпа дизель топливипе ӗҫлекен транспорта газ ҫине куҫарни экономикӑшӑн та, экологишӗн те усӑллӑ. Шупашкарти ГЭСӑн строительство графикне ҫирӗплетсе пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртме хушнӑ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин. Чӑваш Енре палӑртнӑ хушупа килӗшӳллӗн ҫак ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Михаил Игнатьев тепӗр инвестици проекчӗ пурнӑҫланасса шаннине пӗлтерчӗ. Ҫӗршывра экономика тӗлӗшӗнчен лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли чукун ҫул строительствин шӑпи те пӑшӑрхантарать. Инвестици проектне тепӗр хут пӑхса тухса ӗҫе тӑсма йышӑннӑ. Мускав-Хусан чукун ҫул магистральне 2020-мӗш ҫулччен хута яма палӑртнӑ. Строительсем ӗҫе 2016-мӗш ҫулта пуҫӑнӗҫ. Хаксем ӳссе кайнине кура проекта пурнӑҫа кӗртме 130-150 миллиард тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ, терӗ Михаил Игнатьев. Патшалӑх пурлӑхне тухӑҫлӑ усӑ курас ыйтӑва Чӑваш Правительстви тимлӗх уйӑрать. Куншӑн тӳрремӗнех республикӑри пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви яваплӑ. Унти специалистсем патшалӑх пурлӑхне пӑхса тӑмалли тӑкаксене сахаллатас, вӗсене тара тытакансенчен илнӗ тупӑша патшалӑх хыснине вӑхӑтлӑх куҫарттарас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне реестрта 11 пин ытла пурлӑх объекчӗ шутланать. Ҫавӑн пекех 2 пин ытла ҫӗр пайӗ, вӗсен пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 18 пин гектар. Ҫурт-йӗр фондне хваттер тӑрӑх шута илнӗрен, фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫнӑран, газ пӑрӑхӗсене патшалӑх пурлӑхне кӗртнӗрен реестрти объектсем палӑрмаллах нумайланнӑ. Кам илес тет арендӑна, пурлӑха паратпӑр. Малтан ҫӗр участокӗсене тата хӑш-пӗр объектсене, вырӑнта ларакан объектсене, куҫса ҫӳрекен объектсене пирӗн хӑш-пӗр предприяти-организацисем усӑ курманнисене пирӗн казнана параҫҫӗ те, ҫав казнаран эпир вӗсене тепӗр хут оценить туса аукционсене тӑратса аукционсенче илес текен юридический, физический лицосене сутатпӑр. Тавлашуллӑ лару-тӑру та сиксе тухать. Кам условисене пурнӑҫланман, вӗсене эпир аукциона кӗртместпӗр. Вӑл пӗр енлӗ. Тата унсӑр пуҫсӑр договорсемпе эпир пурлӑха паратпӑр арендаторсене усӑ курма. Договорсем пулаҫҫӗ кӗске вӑхӑтлӑха, ҫулталӑк, хӑш-пӗрисем паратпӑр нумай вӑхӑтлӑха. Ҫав договорсем тӑрӑх пирӗн пурлӑха вӗсем усӑ кураҫҫӗ. Кашни уйӑхрах усӑ курнӑшӑн пире тӳлеҫҫӗ арендный плата. Вӑл поступать тӑвать пирӗн счет ҫине, кайран эпир ӑна республика бюджетне куҫарса тӑратпӑр. Республикӑри пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен тӗлӗшпе те ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Муниципальнӑй орган влаҫӗнче ӗҫлекенсем эпир те, вӗсем те тӗп законпа усӑ кураҫҫӗ. О приватизации государственного муниципального имущества. Вӑрттӑн сутакан тӗслӗхсем пулнӑ. Уна аукционта ҫав пурлӑхсене оценщиксене оценить тумасӑрах, аукциона кӑлармасӑр. сутнӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Вӗсем пирки эпир палӑртатпӑр та и палӑртатпӑр пинсӗр пуҫсӑр тата хальхи вӑхӑтра пире чӗнме юрать тӗрӗслевсене прокуратура ӗҫлекен специалистсене те тата полицинче ӗҫлекен сотрудниксене те. Анчахрах эпир тӗрӗслев вӑхӑтӗнче пӗр учрежденинче тупса палӑртрӑмӑр пӗр трактор ҫуккине. Раҫҫейре, Чӑваш Енре коррупципе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тупса палӑртас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Анатолий Кузьмин министр пӗлтернӗ тӑрӑх, час-часах специалистсен пӗлӗвӗ ҫителӗксӗр пулнӑран ҫавнашкал тӗслӗхсем тупӑнаҫҫӗ. Коррупци ӗҫӗсем тепӗр чухне сиксе тухаҫҫӗ. Пӗлменрен те хамӑр ӗҫлев вӑхӑтӗнче, муниципальный органсем ӗҫлев вӑхӑтӗнче тепри чухне йӑнӑш тунипе те сиксе тухаҫҫӗ. Ҫав ӗҫсене пирӗн пурнӑҫра сахалтарах тӑвас тесе яланах ӗҫлесе пырас пать пире ӗҫлемелли туса панӑ законсене пӑхӑнса. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Пӗтӗм тӗнчери мӑсӑльмансем паян Ураза байрам паллӑ тӑваҫҫӗ. Тутарсемшӗн вӑл чи пысӑк уявсенчен пӗри шутланать. Шупашкарти Пӑлхар мечете ир-ирех ҫӗр-ҫӗр ӗненекен пуҫтарӑнчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх паян ир-ирех пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӑрусем таран пӗтӗм мӑсӑльмансем пурте Шупашкарти Пӑлхар мечете пухӑнса кӗлӗ вуларӗҫ. Йыш пысӑк пулнӑран хӑшӗ-пӗри кӗлӗ вуланине урамра итлерӗ. Кунта Пакистанран та пур, Бангладеш, Араб, Палестина, Араб, Египет, Сирия, Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан, вот все страны бывшего Советского Союза кунта пуҫтарӑннӑ. Мӑсӑльмансем Урса байрам уявне Рамазан уйӑхӗ пӗтсен 3 кун хушши паллӑ тӑваҫҫӗ. Рамазан ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пуҫласа пӗр уйӑх хушши тӑсӑлать. Ҫак вӑхӑтра ислам тӗнне ӗненекенсем типӗ тытса чунне тасатаҫҫӗ. Уявсене мӑсӑльмансем яланах тивӗҫлӗ шайра ирттереҫҫӗ. Ураза байрам уявне пуҫтарӑннисене пурне те сӗтел хушшине лартса тутлӑ апат-ҫимӗҫпе хӑналарӗҫ, плов ҫитерчӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнче мӑсӑльмансем тӑванӗсемпе тӗл пулма тӑрӑшаҫҫӗ, пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳреҫҫӗ, вилнисене асӑнма масар ҫине каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫуллахи вӑхӑтра садике ҫӳрекен ачасем яланах урамра уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарти 201-мӗш ача садӗнче экосад йӗркеленӗ. Ҫак ачасен сывлӑхне кӑна мар, ӗҫченлӗхпе тавҫӑрулӑхне те аталантарать. Садике килнӗ-килменех ачасем сенсорлӑ пӳлӗме чупаҫҫӗ. Тӗрлӗ пахча ҫимӗҫе, чулсене тытса пӑхса алӑ массажӗ тӑваҫҫӗ, нерв тытӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӑма ҫине хӑйсен аллипе ӑсталанӑ ӳсентӑрансене, ҫимӗҫсене ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Сенсор сачӗ пур тата пур пӗчӗк пахча, пахча ҫимӗҫ, пахча ҫимӗҫсем ӳстеретпӗр эпир. Купӑста, укроп, паранг, сухан, кишӗр, тем темлӗ ачасем валли витамин нумай витаминсем пултӑр тесе ачасем ан чирлеччӗр пулсан пирӗн 201-мӗш садикӗнче пур пахча. Пахча, пахча пур тата пӗчӗк теплица пур. Уҫӑ сывлӑшра та ачасем валли кӑсӑклӑ япаласем кӗтеҫҫӗ. Ҫил арманӗ, ҫӑл, пахчапа теплица. Ачасем кунта савӑнса ҫӳреҫҫӗ. Пулса ҫитнӗ пахча ҫимӗҫе столовӑй валли тасатса пуҫтараҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫӗн кашни ятне те пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсене мӗнле пӑхмаллине астуса юлаҫҫӗ. Ҫарран утмалли ҫулсемпе чупса кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Етӗрне районӗнчи ачасем библиотекӑна вулама кӑна ҫӳремеҫҫӗ. Вӗсене унта пахчара, садра ӳсекен ҫимӗҫсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӗсем валли ятарлӑ вӑйӑ конкурс йӗркеленӗ. Садра та, пахчара та вӑййа хутшӑнакансем Етӗрнери Ылтӑн ҫӑра ача садне ҫӳрекенсем. Библиотекӑра шӑпӑрлансене хӑш ҫырла, ҫимӗҫ, ӳсен-тӑран мӗн тӗслӗ пулнине, мӗн тути каланине кӑтартнӑ, астивме май туса панӑ. Вӗсем хӑҫан пиҫсе, ӳссе ҫитӗннине, вӗсене мӗнле татмаллине те библиотекарьсем тӗплӗ каласа панӑ. Тупмалли юмахсен тупсӑмне шыраса пушӑ вӑхӑта хаваслӑ, усӑллӑ ирттернӗ. Халӗ ачасем А, Б, С витаминсемпе хӑш ҫимӗҫ пуян пулнине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗренекенсен 53 проценчӗ пӗлтӗр тӑхӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑнах шкултан тухса кайнӑ. Республикӑри техникумсемпе колледжсене вӗренме кӗнӗ вӗсем. Ҫакна пула хӑш-пӗр шкулта 10-мӗш класа хупнӑ. Республикӑн аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисенче 3 пине яхӑн бюджет вырӑнӗ пур. Пӗтӗмӗшле илсен вӗсем техника специальноҫӗсем. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, 9-мӗш тата 11-мӗш класс пӗтерекен шкул ачисен хӑш профессие алла илессине малтанах шухӑшласа хумалла. Ҫакна тума вӗсемпе ача садӗнченех профориентаци ӗҫне ирттерме хушнӑ. Республикӑра пултаруллӑ ӑс-тӑнлӑ ачасен йышӗ ӳссех пырать. Вӗсем ҫӗршыври предмет олимпиадисене хутшӑнса хӑйсен тавракурӑмне кӑтартаҫҫӗ. Хальхинче ҫамрӑксем Наноград Че ҫуллахи шкулӑн ятарлӑ сменине хутшӑнса хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Кунта Пӗтӗм Раҫҫейри предмет олимпиадисен ҫӗршыври ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерӗсем кӑна мар, Роснано шкул лигин хастар хутшӑнаканӗсем те пулчӗҫ. 7 кун хушшинче яшсемпе хӗрсем алӑ усса ларман. Наноиндустри предприятисен ӗҫ-хӗлӗнче хӑйсен пӗлӳ шайне кӑтартрӗҫ. Ачасем проектсене тӗпчев тата шырав меслечӗсемпе усӑ курса ҫырнӑ. Кун пек чухне куҫ хупман каҫсем те пулаҫҫӗ. Тӗпчев ӗҫӗнче ку е вӑл япала вӑрттӑнлӑхне кӗнеке вуласа пӗлнӗ. Хӑш-пӗр япалана юлташӗсемпе сӳтсе явнӑ. Ачасем йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине те палӑртрӗҫ. Ал айӗнче интернет пулманни ӗҫ хӑвӑртлӑхне чарса тӑнӑ. Чылайӑшӗ юлташӗсем патне шӑнкӑравласа канашланӑ. Лагерь кунӗсенче пултарулӑх лапамӗнче яшсемпе хӗрсемпе Чӑваш Енри ҫамрӑк ӑсчахсемпе аспирантсем ӗҫленӗ. Ачасен пӗлӳ шайне ӳстерме Наноград Че шкулта Раҫҫейри паллӑ ӑсчахсем, топ-менеджерсем, пысӑк технологипе ӗҫлекен компани специалисчӗсем лекцисем вуланӑ. Пулас инженерсемпе конструкторсем, хайлавҫӑсем ҫакӑн пек ятарлӑ шкула пухӑнса хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма пултарнишӗн кӑмӑллӑ юлнине палӑртрӗҫ. Пур хӗрарӑм та анне пулма ӗмӗтленет. Чӗре айӗнче ача тӗвӗленни, ҫут тӗнчене пепке килни калама ҫук пысӑк савӑнӑҫ. Юратнӑ та кӗтнӗ ача ҫитӗнни пирӗн обществӑшӑн тӗрекӗ, шанӑҫӗ, ырӑ малашлӑхӗ. Анчах ачаллӑ пулайман ҫемьесем те ҫук мар. Хӑш-пӗр хӗрарӑма ачаллӑ пулма Турӑ пӳрмен. Ҫак ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе Шупашкарта 1991 ҫултанпа тухтӑрсем ЭКО мелӗпе йыш хушма пулӑшаҫҫӗ. Пепкене кун ҫути кӑтартма пултаракан хӗрарӑмсен шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх кашни улттӑмӗш ҫемье ача ҫуратаймасть. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен пулать. Енчен те хӗрарӑм ҫулталӑка яхӑн ар ҫыхӑнӑвӗнче пулсан та ача тӑваймасан кулянса ӳкмелле мар. Шупашкарти перинаталь центрӗнче ку ыйтӑва татса параҫҫӗ. Сирӗн ача ҫуратма май ҫук пулсан эсир хӑвӑр районти акушер-гинекологсем патне пырса тӗрӗслеме, хӑвӑн сывлӑха тӗрӗслеме пуҫлама пултаратӑр. Енчен те эсир, енчен те сире хӑвӑр акушер-гинекологсем пулӑшаймарӗҫ пулсан, эсир пирӗн патра, пирӗн центра килме пултаратӑр. Асӑннӑ медицина учрежденинче анлӑ тавракурӑмлӑ ӑста специалистсем вӑй хураҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗнче вӗсем ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Ачасӑр пурӑнакан ҫемьесене перинаталь центрӗнче 20 ҫул хушши телей парнелеҫҫӗ. Ҫулсерен ҫак тӗллевпе патшалӑх федераци хыснинчен укҫа уйӑрать. Тӳлевсӗр майпа патшалӑх кашни ҫул ача ҫуратайман ҫемьесене пулӑшу парать. Сӑмахран, пӗлтӗр 2014 ҫулта 525 ҫемье ҫак майпа усӑ курма май тупрӗ. Кӑҫал 2015 ҫулта 625 ҫемье валли патшалӑх укҫа хывнӑ. Шупашкарти ЭКО-мелпе 1995 ҫулта пӗрремӗш ача кун ҫути курнӑ. Ку меслетпе ҫуралакансем хушшинче Раҫҫейре вӑл пиллӗкмӗш ача пулнӑ. Юлашки 20 ҫулта вара пурӗ 2000 ытла ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Перинаталь центрне хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, ытти регионсенчен те чылайӑн килсе ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Чылай ял-салара ҫулсем шӑтӑк-путӑк, вӗсене юсасси нумай чухне укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Автомобиль ҫӳрекен ҫулсене тирпейлесси вӑрах вӑхӑт йышӑнать, тӑкаклӑ та. Ҫапах та хӑш-пӗр ҫӗрте айккинчен пулӑшу килессе кӗтсе лармаҫҫӗ, ҫула хӑйсем вӑйӗпе юсаҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Эконом ятлӑ ял ҫыннисем йӳнӗ меслет тупнӑ. Вӗсем ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑка нумай чӑтнӑ хыҫҫӑн ӗҫе хӑйсен аллине илме шут тытнӑ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑксем вӗҫленсен чи хастаррисем ваннӑ кирпӗч, хӑйӑр тиенӗ те субботника тухнӑ. Алла кӗреҫепе пысӑк мӑлатук тытса лайӑх ҫул тума тӗллев лартнӑ. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ нумай кӗттермен. Халӗ ҫулсем ҫинче нимӗнле шӑтӑк та ҫук. Ҫакӑн пек тӗслӗх ытти ял тӑрӑхӗсене те хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Шупашкарта 50 тонна таякан бульдозера тӗп тӑвасшӑн пулнӑ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫне вӗҫне ҫитереймен. Бульдозера саккуна пӑсса пуҫтарнӑ. Ингушетире ҫуралса ӳснӗ ҫын икӗ кивӗ трактортан пӗрне пуҫтарнӑ. Ун ҫине Раҫҫейре туса кӑларнӑ тесе саккунсӑр майпа логотип ҫыпӑҫтарнӑ. Шупашкарти Калинин район сучӗ ӑстаҫӑна ҫак ӗҫшӗн административлӑ майпа штрафпа айӑпланӑ. Бульдозера тӗп тума унран туртса илнӗ. Анчах та ӑна утилизацилеме Пӑвари суд приставӗсем чарнӑ. Ҫакӑн пирки Тутарстана бульдозер хуҫи хӑй пырса ыйтнӑ-мӗн. Ҫапах та компани ертӳҫисем ӗҫе пӗр вырӑнта тӑратмӗҫ. Ӑна саккунлӑ майпа утилизацилеме май тупӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти Олимп стадионӗнче хӗрӳ тупӑшу пырать. Унта хусканупа тӗрев енчен хавшакраххисем хушшинче ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗ тата ухӑпа перессенипе Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Медальсемшӗн спортсменсем утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа 19-мӗшӗччен тупӑшӗҫ. Ӑмӑртӑва пурӗ 43 регионтан 300 ытла спортсмен килсе ҫитрӗ. Мероприятие хутшӑнма Беларуҫ, Казахстан тата Монголи спортсменӗсем те кӑмӑл тунӑ. Вӗсем 5 кун хушши тӗрлӗ дистанцире чупса, диск ывӑтса, кире пуканӗ йӑтса мала тухма тӑрӑшӗҫ, кӳмепе ярӑнса ӑмӑртӗҫ. Малти вырӑна йышӑнакансем тӗнче ӑмӑртӑвне хутшӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫак кунсенче Олимп стадионӗнче ухӑпа перес енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пырать. Кунта пурӗ 17 регионтан спортсменсем килсе ҫитнӗ. Чӑваш Енрен виҫӗ спортсмен хутшӑнать. Вӗсен йышӗнче Евгений Квасов, Алексей Александров тата Андрей Соколов. Ҫӗнтерӳҫӗсем утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче паллӑ пулаҫҫӗ. Чи маттуррисем Австри хулинче иртекен тӗнче чемпионатне кайӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.